Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Уважліва. У імя Айца і Сына, і Святога Духа. Амінь. Сядайце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, сённяшняе Евангелле, я бы сказаў, што яно такое надзвычай для нас важнае, бо яно закранае такое пытанне, якое, ну, думаю, што кожны хрысціянін з ім сутыкаўся. Мы разважаем пра тое, вось як нам атрымаць збаўленне. То есть збаўленне мы можам не фармуляваць гэтую думку так, але мы можам думаць так пра тое, што як нам быць хрысціянінам, як нам трапіць у рай, як нам трапіць у неба, як нам быць веруючым чалавекам. Ну, па-рознаму можам агучваць гэтае пытанне, але сутнасць яго у адным, што сказаў сёння Хрыстос у сённяшнім Евангеллі, як нам дасягнуць жыцця вечнага, як нам быць сапраўды ў гэтым свеце такімі людзьмі, якія потым пасля нашай смерці убачым Бога, на страшным судзе адкажам яму, што мы ўсё добра зрабілі, і вось дасягнем гэтае жыццё вечнае. І глядзіце, дарагія браты і сёстры, сённяшняе Евангелле, яно як бы паказвае два тых шляхі да жыцця вечнага. Два, якія як бы не існуюць, але не існуюць рэальна, але існуюць ва ўяўленні людзей. Адно, не, так скажем правильнее, адно існуе ва ўяўленні людзей часта, другое існуе на самой справе. І вось гэты шлях, які існуе ва ўяўленні людзей, агучаны Хрыстом, калі ён гаварыў гэтаму маладому чалавеку: «Выконвай запаведзі. Не пералюбадзейнічай, не крадзі, не забівай, не сведч фальшыва, любі бліжняга як самога сябе». І часта мы, хрысціяне, альбо тыя людзі, якія, можа быць, не столькі хрысціяне, але колькі калахрысціянскія людзі, якія сябе хрысціянамі называюць, але, можа быць, не так глыбока прасякнуты духам хрысціянскім, яны так і лічаць, што быць хрысціянінам, выконваць запаведзі, дасягнуць жыцця вечнага, гэта вось гэтае выкананне гэтых запаведзей. Вось выкананне быць добрым чалавекам, прыстойным, не рабіць нічога дрэннага, не рабіць ніякіх там грахоў, нікога не крыўдзіць, і тады, што ну, і яны маюць рацыю, так, каб быць хрысціянінам, гэта неабходна выконваць. Не можна быць хрысціянінам без выканання гэтых запаведзяў. Не можна быць хрысціянінам, які крадзе, не можна быць хрысціянінам, які п'е, які забівае чалавека, які парушае элементарную чалавечую справядлівасць. Не, нельга назвацца хрысціянінам, нават там, не ведаю, калі гэты чалавек пераследуе нейкую добрую мэту, там, выратаваць там, не ведаю, ад голаду дзяцей крадзе, ну гэта не тое, не спрацоўвае гэта так. Але з другога боку, што, выконваючы гэтыя запаведзі, выконваючы гэтыя прыказанні, мы такім чынам не дасягаем жыцця вечнага, не становімся, мы на страшным судзе у Бога не, Бог не будзе нам выносіць там, не ведаю, вялікую ўзнагароду за тое, што мы вось гэта ўсё захавалі. Не, таму што калі мы так робім, то мы просто-напросто застаемся, ну, нармальнымі людзьмі. Мы, можна так сказаць, як гэта кажуць у рознай тэхніцы зараз, прыходзім да заводскіх настроек, вось гэта як зараз сёння называецца, што калі чалавек быў створаны, ён не быў створаны такім, што чалавек можа красці альбо не красці. Чалавек не быў створаны такім, што ён можа забіваць альбо не забіваць. Чалавек быў створаны такім, што ён не будзе красці, што ён не будзе забіваць. Чалавек, можна сказаць, быў створаны, калі ўжо тут сучаснымі нейкімі такімі нашымі тэрмінамі аперыраваць, ён быў створаны хрысціянінам. Чалавек па прыродзе сваёй хрысціянін. Тое, што мы прыходзім у царкву, тое, што мы захоўваем запаведзі, гэта не значыць, што мы робім нешта такое незвычайнае. Не, мы проста становімся нармальнымі людзьмі. Нармальна быць хрысціянінам, нармальна не парушаць гэтыя запаведзі. Таму ніякай узнагароды нам за гэта ад Бога не будзе. Гэта як бы было, першая частка была добрая, а другая вось гэта такая сумная, што ніякай узнагароды нам за тое, што мы былі сумленнымі і добрымі людзьмі, у гэтым свеце не будзе. Вось. Таму што гэта толькі тое, што належала нам зрабіць у гэтым свеце. Але з другога боку, не пра ўзнагароду тут ідзе гаворка. Гаворка, бо збаўленне гэта не узнагарода нейкая. Вось калі, напрыклад, ну не ведаю, мы захварэем, здароўе гэта не збаўленне. Здароўе гэта таксама нармальны стан чалавека. Калі чалавек хворы, гэта не. ненармальна, гэта нейкае парушэнне ў ягоным арганізме. Калі чалавек здаровы, гэта значыць, усё нармальна, усё вярнулася ў норму. І мы, выконваючы запаведзі, вяртаемся ў норму, становімся здаровымі. Але што нас чакае пасля гэтага ўсяго? Што нас чакае у будучым жыцці? Тое, што сказана ў сённяшнім Евангелі. Чалавеку атрымаць вечнае жыццё немагчыма. Магчыма атрымаць яго толькі Богу. Вось. І таму, як бы, з аднаго боку, гэта нас можа напалохаць, што ну так, ну я не Бог, значыць, мне што, ў пекла ісці? А з другого боку, у гэтым-то і сутнасць хрысціянства, што мы з вами, дарагія браты і сёстры, не ўласнымі сіламі дасягаем збаўлення, а праз пакуты, праз смерць, праз уваскрасенне Ісуса Хрыста. Ну, вось. І калі мы ў гэта верым, калі мы перажываем нешта такое, што называецца ў хрысціянскай традыцыі пакаяннем, а пакаянне — гэта грэцкае слово, якое я, ну, памятаеце, можа быць, гаварыў вам, азначае павярнуцца на 180 градусаў. І вось мы на 180 градусаў паварочваемся ад гэтага нашага грэшнага звычайнага жыцця і ідзем у накірунку Бога. По-рознаму бывае: блукаем, аступаемся, падаем, ляжым, паварочваем назад, але ўсё ж таки вяртаемся на гэты шлях, то тады нас чакае збаўленне. Але не таму, што мы былі такімі добрымі, але таму, што за тыя нашыя грахі, якія мы зрабілі, памёр Ісус Хрыстос, што Ён, не маючы грахоў, панёс пакаранне, не мусячы паносіць пакаранне, ўсё ж таки ўзяў яго на сябе і дае нам праз гэта збаўленне. І вось гэта для нас добрая навіна. І я бы так сказаў, што трэба павярнуць усё гэтае нашае такое побытава-хрысціянскае, так у кавычках, разуменне хрысціянскага жыцця наадварот. Не Бог нам дае, робіць падзяку за тое, што мы былі добрымі людзьмі, за тое, што мы выконвалі гэтыя ўсе прыказанні, за тое, што мы не рабілі нічога дрэннага. А наадварот, мы Богу за тое збаўленне, якое ўжо ў нас ёсць, дзякуем праз нашыя добрыя ўчынкі, праз тое, што мы выконваем запаведзі, праз тое, што мы не робім тых дрэнных рэчаў, пра якія вось гаварылася, выконваем тыя запаведзі, пра якія гаварылася ў сённяшнім Евангелі. Гэта наша падзяка Богу, так як падзяка будзе добраму чалавеку, які нам зробіць нешта добрае, у тым, што мы будзем рабіць дабро іншым людзям, напрыклад. І так як, напрыклад, мы будзем, ну не ведаю, заўсёды нам па-чалавечы хочацца адудзячыць камусьці, хто нам штосьці добрае зрабіў. Так вось мы і адудзячваем Богу праз тое, што мы захоўваем гэтыя запаведзі, праз тое, што мы застаемся гэтымі нармальнымі людзьмі і жывем паводле таго Божага плану, паводле якога мы створаныя. Ну і, зрэшты, для нас, людзей, гэта таксама набытак, таму што мы жывем паводле сваёй прыроды, паводле таго нармальнага нашага стану, які ёсць. Не псуем сябе, не ламаем, не крыўдзім, не порцім, але жывем паводле таго правільнага рытму нашага жыцця, які нам паказваюць усе гэтыя запаведзі. Таму давайте будзем Богу за наше збаўленне ўдзячнымі, будзем захоўваць запаведзі і чакаць таго нашага жыцця вечнага, якое нас чакае ў небе. Амінь.